Gitu. Tapi paluah Bang Madi mah. Mandi-mandi. Hah? Lai nak mutah Bang Madi beko sudah ko? Hah? Bisa taruih ko ni. Lai nak ka pingsan Bang Madi? Ndak, cubo dek batanyo ko serius, Mak. Lai pakai BPJS Bang Madi? Kalau umum stroke Bang Madi beko payah, Mak. Lamo apo? Hei, masih RCTI Bang Madi. Iyo, terkenal viral awak model ko Bang Madi. Sabana viral awak denyo ko, Mak. Iyo. Apo tu siaran? Saminggu lah dek ambuih Bang Madi dari kini lah. Fuh! Jan lupo kimnyo dek, ah. Kalau ndak dek doa, baliak nak jadi bacarai dek. Aha, kalau ndak dek doa nah, Bang. Baa, kalau ndak dek nampak kimnyo bisuak mah. Kalau indak magnet organnyo, indak bajadi picayo se lah. Salam lah tu. Abang Madi mancium tangan adek atau adek mancium tangan Abang Madi? Hah? Iyo, terus kami ni. Oi, bantu ado, ado, kacamban Bang Madi tamanca. Tamanca ado Bang Madi, ah. Di mana, Bang? Baa, Bang Madi atau adek mancium tangannyo ko, ah? Ah, pikia-pikia lah, pai 2 hari dulu. Adek salah, adek dah kayo, ah, ande, ande. Apo lah nan isi jadi rami-rami siko? Apo ko? Eh, alah, apo nan tajadi ko? Tapi Bang, Bang. Barang ko, Bang. Operator ni bana juru bicara. Sibuk se tadi ya, Bang, oi. Ampek satu angko, Bang, ko mah. Katupek rang Bangkahulu, lamak dimakan di ari rayo. Usahlah Abang colek bulu, mambuek gata Bang Madi kironyo.